Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha siza nendaba ka-Ineseo Miguel. Ineseo Miguel indodanyana edifenda phaa kuqela leKaizer Chiefs phaa eAngola. Umfana omdala kuthiwa ke ukubonakala ukuthi iKaizer Chiefs amsayinisa icontract entsha umfana omdala. iKaizer Chiefs isazimisele ke ukumgcina phaa ngaphakathi iMiguel. Ndiqiniseke into yokubana ke imanagement eKaizer Chiefs ke iyoneliseka indlela uMiguel enza ngayo phaa ngaphakathi, okanye boneliseka indlela yokuziphatha, okanye boneliseka indlela performa ngayo ke umfana omdala phaa ngaphakathi uqela ke leKaizer Chiefs. Siselapho kuMiguel ke yakhumbula into yokubana ke abalandeli abaninzi beke banesikhalo ngendlela umfana omdala ke enza ngayo phaa ngasemva kuqela leKaizer Chiefs. Abanye bekhala ngepace ukuthi akana-speed umfana omdala, uyifumana yellow card ezininzi, udlala iimatches bentathu, kweyesine akasabonakala ebaleni ngenxa yokudlala kakubi. Bakhalazela loo nto abantu abaninzi. Singene ke thina kuloo meko kaMiguel, into yokuqala thina siyiqaphelayo phaa kuMiguel, isizathu esimenza abe rhabaxa adlale kakubi uMiguel into yokubana akana-speed akana-pace umfana omdala. Istrike ebekisathenisha sayibeka ibhola phambi kwakhe, umfana omdala uvele ngakwazi ukugijima abone into yokubana eyona iceba nalo kukumdonsa nye kukumthela phantsi. Zezo yellow card ezenza ke okanye unobangela obana ke abhalwe njalo ngooreferee uMiguel into yokubana akana-pace. And izistrikers ezininzi nee-players ezi-attackers lapha eMzantsi Afrika seziyamazi, nookhowutshi abaninzi bayamazi into yokubana akana-pace. Kuplenwa ngaye phaa kwiKaizer Chiefs into yokubana ke ubukhona ebaleni koyazi ukuthiwa xeshani uMiguel because akana-pace uzokwenza iifouls ezininzi ngaphakathi ke ebaleni. Yiyo laa nto imenza ke adlale kakubi, akana-pace akwazi ubaleka. And into embetha kakhulu ke uMiguel akakwazi ukuzipozishina, ngoba ke xa ungakwazi ubaleka uyakwazi ukuzipozishina. Umzekelo ndikawukwenzela centre back yayistrongo kakhulu, idlala kakuhle kakhulu apha eMzantsi Afrika, endibuhlungu xa ndiyibona imeko yayo. uOl John Mabizela, uOl John Mabizela engana-pace umfana omdala, kodwa indlela ebekwazi ukuzipozishina ngayo Mabizela, zange waba yibridge, zange waba ngu-N2, zange Mabizela wenza izimanga njengoba wayedifenda akwazi uba wekwazi ukuzipozishina laa mfana lowa. And istrike esimakhe sicine sithi tu, noba bekuthiwa sistrike esibaleka kangakanani, wayekwazi ukusimakha sithule sithi cwaka uMabizela. Sidlule lapho ke kuMabizela sakukhangelela nje i-centre back ezikwaziyo ukuzipozishina, ezikwaziyo ezizaziyo zona qanto ukubana azikwazi ukubaleka. OoGrant ke kanti kuSundowns bakwazi ukuzipozishina nje kakuhle ngoba abana-pace abafana abadala. Iproblem kaMiguel umfana omdala uyazazi bakana-pace kodwa ukuzipozishina akakwazi. Angeke istriker qho sireceive kuqala ibhola kunawe ekubeni uzazi into yokubana awuna-pace mfana omdala, awukwazi ubaleka. Bekumele uba wenza sure into yokubana iplayer oyimakhileyo ayireceive kuqala ibhola, mayibe nguwe kuqala oyophazamisa kulaa bhola. Qho makube ngokuqala ofika kuqala ebholeni, okanye usoloko ukwiposition erayithi ngalo lonke ixesha mfana omdala, ukwazi ukugxuma uthatha ibhola ke uyibeke ngaphandle. Kodwa kwenzekayo qho iplayer makho nguMiguel ireceiver uqala ibhola iqonde kuye, iyibeke phambi kwakhe ibhola. Into ezawulandela uMiguel uzoyithela phantsi laa player, into ezolanda uzoyitsala ngeskipa, zinto zimbini, afumane yellow card. Yiyo ke laa nto imenza into yokubana ke asoloko ehleli ngaphandle, asoloko esuspendiwe ngalo lonke ke ixesha. Kodwa ke okubalulekileyo into yokubana ke imanagement eKaizer Chiefs isazoqhubeleka ke imnikeze contract umfana omdala, kusho ukuthi ke izoneliseka ngomsebenzi ke kaMiguel. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.